Ian PGC-ni mothers-rang uamangni gana gangipade ia salni bako Mother's Day-o man·gipa ganarang ong·a. Ian Kharkutta PGC-ni mothers-rang, ma·giparang ia salni bako Isolni ka·saanio chinga uamangna ia ganako gift on·na gita man·aha. Uni gimin uamangni ganenggiparangde ia salni bako Mother's Day-o on·gipa ganarang ong·a. Bilongen sila Kharkuttani PGC-ni ma·giparang, mothers-rang. Na·songba aganbo, one, two, three. Chinga Kharkutta PGC mothers-rang ong·a. Mother's Day-o chinga ia ganako gift man·aha. Amen. Amen.